Yes, okay. Yes, okay. Yes, okay. Yes. All right. Yes. Okay. Okay. Yes. Okay. Tutandikire aha. Of course turi Sanga and turi aha kishaayi ekya Sanga kandi omu district eya Kiruhura. Twabaasa kuba nitureeba omupiira gw'omukago oguri ahagati y'abeebembezi ba district eya Kiruhura kandi barikuzaana na district eya Ibanda. Of course omupiira gwashoka niguhwa ziro ziro. Tihaine owaateeba mutaahi we kandi hanuya nyine abashaija b'amaani munonga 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 ebikongi ba MP of course ba constituency zitari zimwe na zimwe kuruga omu district zombi and of course twakuba nitugambaho nabo tubaase kuba nitureeba enshonga oku zaabaasa kuba nizitambura. Ntandikeho na na mukama wangye Gavana kandi niwe ari omuka niwe ataayayiise twakutagirira embeho za Tayari West omupiira gwagyenda guta enteekateeka twareeba vibe y'amaani munonga aha izooba eri enshonga wazireeba ota? Eky'okubanza twashemererwa munonga omupiira gwahwa ziro ziro kwonka Ibanda yaaho nahabw'okuba Akapiira ku yaahurira aha eriizooba, ka kari ak'amaani, reka tutegyereze akakukurataho. Kwonka twakora emikago, eizooba eri naazaana naagaba na Panado, so really twashemererwa ahabw'okuzaana na Ibanda kandi batwire bari abantu baitu, tushemereirwe munonga. Nambwenu twaba nituza aha return leg nituza Ibanda nituza kuba tushemereirwe really. Okay. Yebare Governor. Of course twine na Honarebo kuruga omu district ya Ibanda. Sebo akapiira katambura kata kandi twafunamu ki? Abakutureeba aha Tayare TV, Iraka n'amaziina ni Nyagaba Peter kandi memba wa Paramenti w'Ibanda Municipality. Niinyenda kutwara omugisha ogu okusiima Tayare TV kubaasa kwija kworeka ngu Ankole hati turi hamwe, eriizooba hati turi Iba turi Kiru Nsanga eshaaha ezi nituzaana na Kiruhura nk'abeebembezi. Niyo yaabaire curtain raising match gwaba guri omupiira murungi munonga nigworeka ngu turi abantu bamwe kandi na n'okupromotinga talent. Oihireho ngu turi abeebembezi ba politicians kwonka nitworeka ngu n'eby'emizaano nabyo nitubizamu. So mbwenu mazima eki n'ekintu kirungi munonga kureeba ngu abeebembezi itwe nitubaasa nitwejumbira omu by'emizaano kandi nituteerera omuranga boona abariyo. Hati akakoryo kwiha abantu omwika aha maisho, hati Ibanda eriyo neeza kuteera Kiruhura. Mwena nikimanya ngu Ibanda niyo capital city ya Kiruhura na za Kazo n'ebicweka byona, hati obwo twasimbura. Alright, Honarebo yabaasa kuba natugambira aha nshonga ezo kandi aha mukono gwangye gwa bumosho nyineho Honarebo Ruth and Niwe omuny'ishengyero omukyara ahabwa Kiruhura nawe atugambire yabaasa kuba natiina akapiira kashamba ab'Ibanda nikwo bagira enshonga oku bareeba omupiira. Tutandikire hanuya. Omupiira wagureeba ota omu beebembezi kandi ogurikwija noogira niguza kugira maani ki kurugiirira oku orikureeba ekishushani ekiri aha? Amaziina nigago, Omuny'eishengyerokazi owa Kiruhura disiturikiti, ekitanta Mutushaayi, n'ahabw'okuba nyowe Ibanda naagitiina noomanya nibanzaara. Kwonka ka warm up aku baatunga kabooreka eki bashemereire kutegyereza, twaba nitubazaaniramu mpora mpora, hati byaza kwabika emipiira nk'oku bakukigamba. Excitement nimugireeba, vibe eriho kandi na talent eriho. Mbwenu oku twareeba abeebembezi nibazaana kandi shi abaana noogira ngu hariyo ki? So mugume aha TVs, mugume mutaireho amaisho, nimutuhagira abakiri omu muhanda murahukye, akapiira hati nibwo kaaza kubonera. Yebare munonga. Webare burungi. Twineho Honarebo ondiijo kuruga omu disiturikiti ya Ibanda, Honarebo Panado kandi nawe nituza kuba nitugambaho nawe atugambire akapiira yakashamba yakareeba ka karimu vibe karimu amaani maingi munonga but timwateeba kandi tube nitwekwasa ngu ankore ketarimu goals nyingi imwe kamutaziteeba habaho ki? Webare munonga, amaziina ni Dokita Ninkusiima John Paul, Panado. Nyowe omupiira ogwarugaho ogw'abeebembezi twareeba tutayayiire aba Kiruhura kandi omupiira ogu tukwetaaga n'ogw'okukurataho itwe ab'Ibanda. So ogu twagira ngu katuboorobezemu ebe draw kwonka ogu turiyo nituzamu za Panado naazibahaire baamizire, abanyakiruhura mutusaasire nituza kubakoraho nk'abashaho. Kandi ninteerera omuranga buri omwe ngu obwire nibwo obu Ankole region twena kukorera hamwe turabiire omu mizaano kwonka n'omu by'entunguuka n'ebindi byona ebikuyamba Ankole kugyenda omu maisho byona nitubikora hamwe nka tiimu nk'abeebembezi nk'abanya-Uganda. Webare munonga. Okay, yebare niiwe kwasa kandi otugambire okana aha nshonga egyo. Twetebeekanisa omupiira gw'enshonga kugira ngu guza kuba guri omupiira gw'amaani munonga district ya Kiruhura bakureeta na district eya Ibanda. And of course ni first home game ya district eya Kiruhura, first game bakaza kandi bagishambira kuriya Kazo and today baine kuba nibazaana omuzaano ogu kandi hanu omuka okureeba nooha arikusinga mutaahi w'amaani. Of course a short break tuza kuba nitugaruka kandi tubaase kuba nitukuhitsya omupiira ogwe gwenyini ogwabaasa kuba niguteereta aha otariga aha Tayari West kandi omu kaire nkaaka.